Ko-san. I'm very grateful to be here. I've never been here before. It's a kind of wondrous city, yours. ここに来られて大変感謝しています。初めて日本に来ましたけれども、この東京という街は魅惑的な街です。I'd like to start by telling you a little bit about Nick's intention for the film and also how the restoration was done. まずはじめにニック・レイがこの映画を作るにあたってどういう意図を持っていたかについてお話ししたいのと、それから修復はどういうプロセスで行われたかご説明したいと思います。We Can't Go Home Again was an experiment from several points of view. We Can't Go Home Again はいくつかの、観点から実験だったというふうに言えると思います。One of them was that Nick wanted to make a feature film, a full-length feature, with a crew of students who had, many of whom had never handled film equipment before. 第一点としてはニックが求めていたことは、長編劇映画を作りたいと。しかも、撮影隊はほとんど映画の機材を触ったこともないような学生たちであるという点で実験でした。He had been hired to teach filmmaking, and it was his belief that the only way you can learn about film is by making the film. 彼は大学から映画制作を教えるようにという教職を得ていたわけなんですけれども、彼の信念としては映画制作を学ぶには自分で映画を作る以外に方法はないということでした。So that was the first experiment. The second was that he wanted to work with what he called mimage or multiple image. もう一つの実験性というのは、マルチイメージですね。いくつもの画面を使った映画を作りたいと思っていた点です。It was Nick's observation that we don't think in straight lines. ニックの観察によりますと、私たち人間はまっすぐに直線的に思考することはありません。And it's my belief that multiple image actually reflects more accurately the way he saw the world. 私の考えですけれども、画面をいくつも使うマルチイメージというのは、私たち人間が世界を見る見方をより、正直に、表している方法だと思うんです。Not confined by a rectangular frame, 四角いフレームに束縛されることなく、but with the scope of 360 degrees, a sphere. 360度の周辺をすべてを視野に入れた映画作りです。So what he had hoped to do was to dissolve the hard edges of the different images so that they would meld into each other. 彼が期待していたのは、それぞれのフレームの、枠を溶け合わせて、まるで一つのイメージのように溶け合った一つの映像が出来上がるということでした。The third experiment was in what he called the journalistic film. 3つ目の実験性というのは、彼の言葉で言えばジャーナリスティックな映画を施行したんです。Which was a film, an approach to filmmaking by which the everyday, the habits and practices of everyday life could be recorded. 一つの映画的な手法としては、日常的な習慣ですね、人間の慣習といったものが録音、記録されていく方法です。40 years ago, he observed that the power structures with which we live were becoming increasingly remote and unidentified to us, that they were no longer accountable to us. 40年前に彼が先見の目を持っていたのは、私たちが生きている社会の中の力関係ですね、力学といったものがますます、人間にとって非常に遠いものになっていきつつあるということです。私たち生きている人間にとっては、認識しにくい権力構造がそこにあるということを彼は発見していました。And that this
disconnect between leadership and those that the leaders were leading was resulting in an anxiety and also excuse me, I'm fishing for words here, what we call a cognitive dissonance, a difficulty in locating truth. その我々の社会をリーダーする者とそのリードされる者の間の関係の切断ですね。これは生きている人間の私たちを不安定な心に陥れて私たちが真実を見つけ出すのを困難にしているように思うんです。So Nick felt that film, by recording what was going on in our everyday lives, we could somehow, because he felt that the camera didn't lie, that we could somehow keep a grip on what was really happening. 映画というものは日常を撮影することによって、現実が何であるかということをはっきりと、記録する、掌握することができるというふうに彼は考えたわけですね。カメラは嘘をつきません。What he felt was happening at the time that We Can't Go Home Again was made was a withdrawal from the political confrontations of the 60s, the activism of the 60s. He felt that the confrontation had been too tough, that the young people who were bucking against authority, they had lost their nerve. We Can't Go Home の作られた時代において、彼が考えたのはその政治的な闘争の時代、60年代という時代はアクティビズムの時代であり、対抗主義の時代であったと思うんですけれども、それはあまりにも困難すぎた。若者たちはもう、権力に立ち向かっていた若者たちが、無力になってしまった時代だったと思います。And so they were withdrawing into a kind of introspection and also into what Nick described as the search for self-image. 若者たちは引きこもり、内省に陥って、ニックの言葉で言えば、自己イメージの探求を始めました。Something that he called as dangerous as a riot. 彼はこのことを、暴動と同じぐらい危険なことではないかと言ってました。And just by chance, I found in another book I was reading a little haiku. 偶然にも私が最近そのある俳句を見つけました、本の中で。That better than anything else I've thought to say or read describes what We Can't Go Home Again is about. 今まで読んだあらゆる評論よりも、We Can't Go Home Again のことを的確に表している俳句じゃないかと思います。This is a haiku by Nano Sakaki. ナノサカキが書いた俳句ですね。And it goes like this: To stay young, to save the world, break the mirror. 若くあり続けるために、世界を救うために鏡を壊せ。So, now about the restoration. ではその修復の話をしたいと思いますが、the Nicholas Ray Foundation undertook the restoration with the I Film Institute of the Netherlands. 私たちのニコラス・レイ・ファンデーションはオランダの愛映画ファンデーションとともに修復を手掛けました。And the Academy Film Archive. そしてアメリカのアカデミーフィルムアーカイブ。And we had support from Gucci, the Film Foundation, the Cinémathèque Française, the Gulbenkian Foundation, the Museo Internazionale del Cinema in Torino,
and I think that's it. I'm not sure. I think it's it. But it was really an international collaboration. 今いくつかスポンサーの名前が出ましたけれども、グッチをはじめとしていろいろなトリノの映画祭などいくつか名前が挙がりましたが、こういったところは手を合わせて修復を完成させました。It is not what's termed a pristine restoration. まあ完璧な、修復とは言えないと思います。In that we didn't try to make it look as perfect as we possibly could. つまり全く完璧なものを作ろうと思わなかったわけです。We wanted to maintain the homemade quality of this film. この映画が持っている、ホームメイドな手作り感のようなのを残した修復を目指しました。So we came up with a protocol of what we would change and what we wouldn't change. Basically, on the picture, we just cleaned it up, took off the dust wherever possible, and took off some white flashes. But we left things like grease pencil and splice marks because they were a part of the learning process. 修復の手掛けるにあたって何を変えるか何を変えないかということをはっきり自分たちでリストアップしました。例えば映像ですね。映像は基本的にはきれいにするという以外は手を加えませんでした。ほこりを落とし、またいくつかその白く飛んでいるところを外していくという以外はですね、手掛けなかったんです。例えば、こう鉛筆で、印をマーカーをつけた部分、あるいは、スプライスした後といったものは、映画制作のプロセスを表している重要な指標だと思いますので残しました。We did not recut the picture at all. 映像は一切、編集を手加えませんでした。It's my personal belief that it's not only a film, but it's a work of art. Nick was a bit of a painter. 私の個人的な思いですけれども、これは映画作品であるだけではなくて芸術作品、アートの作品だというふうな思いがあります。ニックは画家でもあったんです。So we didn't want to mess with that. ですからそこはあまりそこは手を、触らない部分にしようと考えました。We did more with the sound. 音の修復に関してはもう少し手を加えました。We replaced the narration in the 73 version, which had been recorded by a student, with a narration recorded by Nick. 73年のバージョンでは学生が語っていたナレーションをニック自身の声に差し替えました。And as much as possible, we went back to the original quarter-inch tape recordings to drop in sound that was missing in the original 73 version. それから可能な限り4分の1インチの音響、フィルムに戻ってテープに戻りまして、ドロップされてしまっていた音響を、きちんと差し替えて消えてしまっていた音を、修復保管していく作業を行いました。So that's a very long